Oğuz abi 55 yaşına gelmiş adam. Halen daha içine külotlu çorap giyiyor. Lan bana soğuk çekiyorum. Lan yavşak. Sen demirlenlikten giyiyorsun o çorabı. Dudağım çatlıyor soğuktan diye ruj sürmeler falan. 55 yaşındasın ya. Neren çatlamıyor senin? Allah Allah. Ya, saçma sapan şeyler. Bak bunlar gemi yapıyorlar abi. Ziyaretlerine gittim. Bir gemi yapmış. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar büyük gemi yapılmaz yani. Dedim abi bu çok büyük olmuş ya. Bu kadar büyük. Bunu dedim su kaldırmaz ya. Toprak zor kaldırıyor onu hani. Kaldırıyor. Neyse işte Ali Bey dedi gel dedi gemiyi sokacağım şeye dedi bakalım kaldırıyor mu dedi. Bir şey yaptı, su kaldırdı gemiyi. Kaldırır. Güle güle var, bilime hastayım abi ben. Birader, senin koltuk numaran kaç? Mağara mı var? Ne var? Seninle mi konuşuyorum? Ne giriyorsun araya? Koltuk numaran kaç? 27B olması lazım abi. 27B mi burası peki? He? Geliyorsunuz, kafanıza göre oturuyorsunuz. Kalk ayağa, geç arkaya hadi. Geç. Geç. Ayakta bekletiyorsun adamı. Hayret bir şeysiniz kardeşim ya. Feyyaz Bey, ezdirmeyin kendinizi bu kadar. Ne var, ne bakıyorsun? Tutuldum sana. Hostes, gel bir gel. Kek getir, su getir, yastık getir, çay getir, donat masayı. Kefir var mı Hostes Hanım? Maalesef efendim yok. İsterseniz ayran getirebilirim. Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne zaman kalkacağız? Birazdan kalkacağız efendim. Teşekkür ederim Hostes Hanım. Ben kaptan pilotunuz Güçlü Koraman konuşuyor. Şu an 11.000 fitteyiz. Bugünkü rayma bağlı olarak yükselebilirim. Yer türbülansa girebiliriz. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Sen uçaktan mı korkuyorsun? Kaptan mağarada mı? Uçaktan ne korkacağım canım? Canımlı manımlı konuşma bana. Türk mükü. Türbülans diyeceksin kaptan mağarada mı? Ne o 3,5 attın? Cüsse deve cüssesi, cesaret fareninkine paralel. Öleceğiz. Mukadderat bir gün her canlı ölümü tadacak. Ölür müyüz? Tık diye. Çözüm Kelime-i şehadet. kurtarır mı? Kader. Atlatamaz mıyız? Kısmet. Tenerife Havalimanı faciası. Ne? 2 Boeing 747 çarpıştı. 582 ölü. 27 Mart 1977 Pan Amerika 1736 4805 numaralı uçuş. 1985 Tokyo Osaka arası 123 numaralı uçuş. Kalktıktan 40 dakika sonra dağa çarptı uçak. Bu hiçbir şey değil. Asıl türbülansa girdiğin zaman bam diye ses duyarsan korkacaksın. Çünkü uçağın motorları patlamış demektir. Kurtuluşun yok. Hostes Hanım, arkadan sıçtı. Toplayalım. Koku mu var, ne var? Arkadaşın mağarasına götürelim. Feyyaz Bey buyurun gelin. Kardeşim gidin kendi koltuğunuza sıçın ya. Uçak bu be uçak. Sen bana bir yıldız tornavida ver. Şimdi ben bu uçağı havada pişmaniye gibi dağıtırım. Ha. Yemin ediyorum. Her şey bir daha abi günümüzde. Tonlarca demir gökyüzünde uçuyor saçma sapan. Bilim beni çok güldürüyor ya. Allah kahretsin çok hoşlanıyorum bilimden. Feyyaz Bey, bakın cumhuriyet bulutları. Şimdi içinden geçeceğim. Geçmişlerin canına değsin.